Deir pobal an n-ealaíon gCathair na Gaillimhe gur buille marfach go na healaíona a bheadh dhúnfaí Pictiúrlann An Pálás go buan an tseachtain se chugainn. Bhí os cin ráithe duine am mún agóide sa gCathair inniuh. Ag éiliúir a ggóla catharach an Pictiúrlann healaíona atá faoi stúr an chomhlachta Element Pictures a chuineáil ar oscailt. Foghlaim i mí an nolach go raibh an Pictiúrlann leadúna ag deireadh na míosa seo. Tá lá na cinniúna bagart don Pálás agus an Pictiúrlann n-ealaíon le dúna go buan an tseachtain seo chugainn fé mar a fógraíoch a mí an nolach. Buille marfachtas na healaíona bheadh a dtír lucht agóide dá Gaillimhe an siomh. Bei anad pobal, bei anad healaíon, bei anad don chhuilge cáilte ag gCathair ach ní bháin ag gCathair ach ag réigiún i leog sé seo an téan arthouse cinema tain a tíobh sé tíide mo chailm é seo ní bheith on spás an le haidh gearscanan atá níos ealaíontaí b'éidir nó níos cruthaíocha bheith spáinte tíobh sé tíide. Téann seo chomh minic agus is féidir just chun scanán éagsúil all is stocha agus is stocha taithí éagsúla all freisin so tá sé imachraí. Tá os ciún 8 milliún euro caiite an stát ar Pictiúrlann a tá scoilid an géadúir sa bhliain 2018. Tá lucht feachtais a dtíri go bhanach an tonad fé uinéireacht fé lí. Séir tá mud a Gaillimhe ná gur bhaim mún le 6 brabúsach in áit an múna tá an faoi láthair ná cholacht príomhádach atá tomainte go Foghlaim ag brabús. Is ferganmh san tóca seo ar wathe le scanán san healaíona agus na healaíon a chur chun cinn go generalta, so tá sé ríthabhachtach go bhfuil go bhain an infrastructure seo sa chathair. Tá dúntas poiblí a teastáil le haid beag nach aon spás healaíon sa chundé sa tír. Tá daoine i ghearradh an spás a chuineáil ar oscailt mar spás healaíona ní mar spás in bhfuil brabús an phríomhchospóir. Ní léon chealtanas tu go ggóir le catharach go dtugh siad a gáir ar an Pálás ach deir siad go gaithfí fannacht ar chorthaí an bheasúlathe tráchtála a thaile techt go luach. Idir a dálín tá talchaí na Pictiúrlanne idir háiteann na mea. Donna chomar a NUACHT TG4 sa Gaillimhe.